Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Halo teman-teman, kita berkunjung lagi ke Taman Burung ICG, tempat majelis zikir roti balatos. Saya akan mencoba masuk dan melihat. Di sini tidak ditarif, cuma seikhlasnya aja. Berapa aja yang penting ikhlas. Ini buat keluar masuknya. Nih, bagus banget. Ini si Amang, monyet bersuara paling kencang. Nih. Suaranya paling kencang dari semua jenis monyet. Nih, Amang nih. Ini oa Jawa. Ini betina nih. Nah, ini kucing jenis Maine Coon. Ini musang bulan. Musang bulan ini. Ini ada 3 nih anakannya masih anakan. Nih indukannya nih, sepasang nih indukannya nih. Wow, di sini juga ada merak putih, anak asli India. Nih, tapi sayang ekornya lagi rontok, lagi mabung. Nih, bagus kan? Di sini lumayan banyak hewannya, hewan langka-langka lagi. Silahkan yang ingin berkunjung ke sini, tinggal masuk aja. Kagak ditarif, cuma kasih aja seikhlasnya. Buat pengurus-pengurus di sini, ya terima kasih, sekian dulu. Sampai di sini, insya Allah nanti kita bisa bertemu kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.